In Italia magari si incontra molto costi, doffi, ma Telly. Game rugby de gittor och följt med in gå.
we'll go right to where This is my golden. This is me golden. Like that.
gymaint o wenu, yn wedyn y dansio pap, dych chi'n dda iawn, yn ti. Sa'n credu bydd ni'n gallu gwneud yr agor, i fi, ond o'n chi'n dda iawn iawn. A mae'n ystod nesaf i weld gymaint o bobl yn gyd fel hyn, mae'n gallu dathlu, hyd Gwydewi, dathlu i'r gymuned a fod nôl yn gilydd ar ôl 2 flynedd, digon heriol a digon ddras. Nixon i jyst diolch i gymaint o bobl sydd wedi bod wrth i'n trefnu heddi. Eisiau ddim gan ar cyfnod tre. I Siari Sioc, gan ddim i'r Sioc, diolch i Siari. Yn noddwyr, mae sawl un ohonyn nhw yn cefnogi rhywbeth mor bwysig i'r tre i bywyd y tre. Hefyd i'r ysgol ar y te, mae'n rhaid defnydd i ni o'r ddeall yma. Mae'n eich bod ni'n lledru fe, fel ni'n gweud. A mae'n jyst yn cyfle i felly ddathlu yr hyn sydd wedi bod ar bleuni ac yn obeithio i da ni modd i barhau nawr yn gweddill y flwyddyn yn un ffordd o fod digon o digwyddiadau i ni mwynhau cwmni yn gilydd. Os mae'r rhai yma'n heddi yn para, ni'n credu gael ei flwyddyn bach digonus. Ond cewn ni'n weld yn hynny. Dwi'n swn i jyst diolch i chi gyd am ddod mas heddi hynny, achos mae'n wedi bod yn un yn yr aros, a mae rhai pobl yn dechrau dod i gyfarwydd i aros gytre, a falle rhywfaint o brynder, felly da iawn chi am entro mas, dod mas, gen i mewn werth bod chi wedi dod mas, a gobeithio nawr, bydd y niw normal, fel hwnna'n gweud, yn un fath digon mwy presenus. Ond, mae'n digon gyda fi, so chi wedi dod fi'n siarad rhagor i chi dos? Na. Gewch chi'n gwir o pap, o stop, i ni benni. So, diolch chi fawr iawn yn bod â chi'n hyn, a roi nôl nawr iawn. Diolch yn fawr.
Nawr, oedd na beth gystadleuaeth, a felly bod llawer o'n chi wedi cystadlu, a mae rhaid i ni swyddogion papur bob nom ddiolch yn fawr i bawb sydd wedi cystadlu yn y cystadlaethau plant i ddathlu pen-blwydd papur bob nom i'r 40 oed. A diolch hefyd i'r ysgolion am ein cefnogi yn ein gwerthfawrogi yn ei fawr iawn. Felly, oedran cyn ysgol Meithrin a Derbyn am arweinio llun balwn gyda 40 amno. Modd yn gyntaf mynd i Letty Grace Davies o Gylch Meithrin Carreg Cyrfau. Reit, diolch yn fawr iawn. Yr ail gystadleuaeth, oedran blynyddoedd 1 a 2, creu banner clonc yn 40. Mae'r pobl gyntaf mynd i Gwyn Brown o Ysgol Dyffryn Cleglin. Ond i'n Gwyn yma. Reit, o gystadleuaeth nesaf, oedran blynyddoedd 3 a 4, creu dan graffiti. Y pobl gyntaf mynd i Julie Saunders o Ysgol y Derry. Reit, diw Julie yma, mae Gelyn a Mari yn casglu ar ei rannau. Felly llongraffiadau i Julie o Ysgol y Derry. Oedran blynyddoedd 5 a 6, creu cardiau pen-blwydd i clonc. Llongraffiadau mae'r pobl gyntaf mynd i Dana Evans o Ysgol Carreg Cyrfau. A'r gystadleuaeth olaf i flwyddyn 7 a 8, poster yn ysgrifennu paredd Blueberry flwyddyn nesaf, a mae'r son Pwydyn Ffornw yn Pwysgwrs, o obr gyntaf yn Louis Jones o Ysgol Bro Pepper. Iawn, a profiwch alw yn Pwysgwrs, mae trws o'r dau, ond allwch chi fynd i weld yr arfau gotha o'r Reimond. Dwi'n gallu pito o'r pethau yn y ffenestr siop am ryw wythnos arall. Diolch yn fawr i chi. Mae'n caro chi'n hir, mae'n ffordd i ni fod i'r barod. Wedes i fan unan, tresaf yn un o'r yn Llambed, byddwn ni yn fynd y wath rhwng dre, ond i'n ysgol i out of control fe'n allu bod yma. Mae yn hyfryd i o gytre, ac yn fraint i fod rhan o'r paredd heddi. Bod ni bod yn byw yn y dydd am 35 mlynedd, mae Llambed yn rhan anatod o'n DNA. A mae'r ddyled mowr i'r sawl at ysbrydoli a dylanwadu dros y blynyddoedd. Yr oil walk, y Black Layer, yr Ivy Bush a'r casglu egwyol bai. Ond diolch i chi am heri, a gan bod ni'n dathlu y diwrnod yn 9 sant, mae'n bwysicach nag erioed i gofio geiriau dewi gnewch y pethau bychan. Achos mewn byd sy'n teimlo'n tywyll iawn ar un o bryd, y pethau bychan sy'n bwysig. A ni'n helpu ni ddelio yn y problemau yn gafol yr twydlwch yn ei gyd. Felly diolch eto i chi, a twrch dyn Boris Johnson a'i dewi. Diolch yn fawr. Wel, am y newyddion, mae'n braf i weld chi gyd yma. Mae'n dangos na'r pethau'n gwella o'r dre. Gobeithio bydd popeth yn dod nôl i'n normal gyda o hir. Y rhan fawr i wneud yna yw y siopiau y dre, ac o'n i'n trefnu gystadleuaeth ffenestri sy'n wedi taclu fel dydd Gwyl. So, mae'n dal cyn i nawr, mae'n pwy sy'n wedi ennill, yn credu bod nhw'n gyd yma. So, fel pob gystadleuaeth, reverse order, y trydydd gwobr yn mynd i sosban fach. Mae rhaid gweud oedd gyd o siopio wedi gwneud yn dda, oedd e'n anodd i dewis
yn y nellwyr. So, y ddau sy'n wedi ennill, maen nhw'n ymdderfod. So, diolch i pawb y busnesau yn y dre sydd wedi cymryd rhan yn rhoi gwmp i'r gwedle, y dre yn edrych yn dda to blwyddyn hyn. So, diolch yn fawr i gyd o siopwyr y dre. So, yr ail gwobr, a hwnna mynd i Steffan Veterinary Services. A nawr y fanffer i gael. So, leid yn hynna. Ond y gwobr gyntaf a tarian harfa yr enillwr y cystadleuaeth, y gwobr gyntaf yn mynd i Cadlu y Gres. Ond edrych hawdd iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i'r gobaith. A me, gwobr o'r hyn. A hwn yn y byd i wneud achos bod yna cyngor y gre. So, na me, diolch yn fawr i chi gyd. So, diolch yn fawr i chi gyd am yr cefnogaeth yn gwybod hyn. Ac gobeithio bydd y dref dod o'n top meddwl e, beth bod hi. Diolch yn fawr. Gracias.